Good morning, dear LKG students. How are you all? Are you ready to study? Today we are going to learn about vowels. Vowels. The vowels in English are A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. The first vowel is a A. The first vowel is a A. A few more words with the sound A. The few more words with sound A. The sound of A is A. The sound of A is A. Let us learn a few combination sound with vowel A. Let us learn a few combination sound with vowel A. നമ്മൾ പഠിക്കാൻ പോകുന്നത് ആദ്യത്തെ വവൽസ് ആണ് വവൽ എ. ഫസ്റ്റ് വവൽ എ. എ എന്ന അക്ഷരത്തിൻ്റെ സൗണ്ടാണ് അ. അതിൻ്റെ കോമ്പിനേഷൻസ് ആണ് ദാ ഇവിടെ കൊടുത്തിരിക്കുന്നത്. ആ എന്ന അക്ഷരത്തോട് ഓരോ ലെറ്റേഴ്സും ചേരുമ്പോൾ അതെങ്ങനെ റീഡ് ചെയ്യാമെന്ന് നമുക്ക് പഠിക്കാം. ഓക്കെ. A, na, an. A, na, an. A, pa, up. A, pa, up. A, ta, at. A, ta, at. A, ma, am. A, ma, am. A, ga, ag. A, ga, ag.